Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дахӏрайгватӏ Адыгьахӏабльа район Эрсакон кыт амбулатория апны пыц айъазагӏвта йынхауа Кӏьылдза Аслан. Ущымта бзита. Рахӏагьи бзита, Аслан. Фатима. Арса угвпшырала супшитӏта швабыжгьи ушӏадзапӏ, ауаса йшыздыруала, Эрсакон апхъалагьи уара йара Ставрополь университет угӏалгатӏ, ауи гьакӏвымма? Пятигорскгьи уынханыс уахъадзахьатӏ, ара хӏреспублика ачымазагӏвтара хъада апынгьи уынхахьаныс уахъадзахьатӏ. Йара йшпагӏалух пыц айъазара ачӏвагӏа? Аллахӏ дшвылхӏа сгӏашӏышвтыз, сагьычвгьата йсгвапахатӏ. Схвыцищтара акӏвын йшызбуз, сынхарта. Ауи рыцӏа схънахуан. Заджвгьи хӏтгӏачва врач гьхӏылам, ну, сангьи сабагьи гьврачым. Сцумцакӏ, схвыцищтара срызцумцакӏ йсгвапхан, йсагьи-стахъхатӏ ауаса сапхьарныс. Вот йшхӏваз апш уже хвысквшакӏ сынхитӏ. Ауи апхъала Ставрополь медицинский университет сгӏалгатӏ, хвысквшакӏ сапхьан стоматология. Уацӏыхъван гӏвысквшакӏ йара Ставрополь ординатура сгӏалгатӏ челюстно-лицевой хирургта. Ауи абольницаква практикаква хӏахъысуамца хӏапхьатӏ, тӏакӏвгьи хӏынхатӏ. Ауи амщтахьла мызкӏ-гӏвымызкӏ мцӏыскӏва сгӏайхын, йхӏпны областной салаган, ауаъагьи хысквшакӏ сынхатӏ. Эрсакон ауи уа Хъвыжвду кыт уауапӏ. Эрсакон кыт рыцӏа швкыт йъаргвану, ацыргӏайхра, бжьаныкъвара рыцӏа йгӏамайру, ауаса? Зымгӏва рапхъала щардагӏвгьи сазцӏгӏун, даже Ставрополь снапхьуз, ачӏвы згӏайхыз, уа уынхара атахъын, там, уа адынаква рахӏа йбзипӏ, алашараква. Са йстахъын саугӏа срыцхърагӏарныс, ауи ахъаз акӏвпӏ хӏахьыла сзгӏайхыз, рахӏа йаргванта. Датшаджьара сынхара гьстахъымызтӏ, момкӏва хӏпны, ну, врач йгьам. Упны ууагӏа урысабапханыс рыцӏа йгӏалухтӏ, ауи гьакӏвым? Срыцхърагӏарныс щта ауи акӏвпӏ сзгӏайхыз. Вот ари асквш салагищтара, вот сквшыкӏ азбжа цӏитӏ, дара сынхитӏ, ауагӏа хӏырдыритӏ. Ачӏвыуагӏагьи йрасхӏвуаш, ну, зымгӏвадзугьи ауаъа йауагьи гьакӏвым, ауагӏагьи шабгу сзгӏайратӏ, срыцхърагӏуаштӏ, снарпшуаштӏ. Йауаштӏ, Аслан, ужвыщта уахӏызквчважвауа уынхарта ауи Эрсакон кыт амбулатория апны йазынарху гӏвыра чкӏвынкӏ хӏапшра стахъын. Йауаштӏ. Адыгьахӏабльа район Эрсакон кыт амбулатория апыцайъазарта анхара ари акыт абзазагӏвчва швабыж йрысабаппӏ. Пыцыхькӏ йарыгвжважвауата абзазагӏвчва арайон квта йа Черкесск йымцауата йатахъу хьпшра, айъазара радзитӏ акыт ауацӏа. Апыцайъазагӏв Кӏьылдза Аслан ага йныбыжьла дшӏасызтынгьи ауи азара рылархӏвахьарныс йахадзахьаз рпхьадзара щардагӏвыпӏ. Апыцайъазагӏв йайкьангьашырныс йа датша швхӏаусыгӏвала тшгӏайзыназырхауа зымгӏвагьи йразыта йгӏанхитӏ. Я со Спарты, село Спарта. Приехала сюда, здесь сказали, молодой врач. Я пришла, посмотрела, действительно очень аккуратно, очень внимательный. Чувствуется, что очень внимательно, очень. Рука легкая. Так что дай Бог ему здоровья, удачи в жизни, чтобы у него так все было хорошо. Апыцайъазагӏв Кӏьылдза Аслан тшгӏайзынасырхауа рныбыжьквалагьи йгьапшым. Ауат зымгӏвагьи айъазагӏв йгватрагьи, йдырраквагьи, йъазарагьи рыгвква ахвгӏитӏ. Рхьагӏа йажва тӏатӏа галагьи йалнардзгӏитӏ, йахвгӏитӏ. Ашӏауацӏа азгӏвадара, агӏвычӏвгӏвыс йалакӏу йызгӏвадара аща йшгӏарбагу, апыцква ушырхьпшра атахъула тшгӏайзыназырхауа дырлапщитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара апны йапхъахауата йубауа ашӏауацӏа акӏвпӏ. Йахьчӏва амш дачвымшвауата дгӏайта дахьапшра атахъыпӏ. Йапхъахауа заман йгӏайуаз ауагӏа йшвагӏва гӏанхатӏ, йырнарыхьуан чвгьата, апыцква йызпшуаз йапхъахауата йыцӏырхуан, йгьахьымпшуазтӏ, йгьзахьымпшуазтӏ. Ну, йахьчӏва амш уже ушвара гьатахъым. Амедицина чвгьата тшауацӏнахтӏ, хъвшв шӏыцгьи гӏархъвыцитӏ, ну, инструментгьи. Ауахъаз ушвара гьатахъым, угӏайта тшахьырпшра атахъыпӏ. Амбулатория нхагӏвчва гвып апыцайъазагӏв Кӏьылдза Аслан йъачӏвагӏадырри йгӏвычӏвгӏвысагӏари хвду азырбитӏ, аразыра ажваква йквнадыргитӏ. Он у нас работает уже около полугода. Замечательный доктор. Больные его сразу полюбили. Вежливый, грамотный. Несколько лет уже не было у нас стоматолога. И вот с первых дней прямо вот потянулись к нему больные, воспитанный, уважительный к старшим, к больным. Общий язык находит со всеми коллегами, с пациентами. Абар агӏвырагьи йгӏахӏнарбатӏ, Аслан, Аллахӏ дузыразхатӏ, ауагӏа швабыж йузыразпӏ, ауи апш сквш щардагьи ушнымхахьу, уыныбжьлагьи ушчӏву, ауаса удырраквагьи швабыжта ъазадзата йуызгӏарысабапуата, ауагӏагьи угвапагӏаралагьи угӏвычӏвгӏвысыгӏаралагьи швабыжта йурыразита, хӏара хӏахьылагьи, сидрума, Аллахӏ дузыразхатӏ уахӏхӏвра хӏтахъыпӏ, ауагӏа ауаса йшухӏваз апшта укыт уцриква урзгӏахъынхӏвыхтӏ, угьагьара йаъу ауагӏа рыцӏа урысабапхара утахъыпӏта, аразыра ажваквагьи щардата йузынадырхитӏ. Узгӏвадахатӏ. Йгьи, Аслан, щта уара уансаби йзыгӏан ауагӏа рпроцент 80 гӏауахвырквын схӏвитӏ. Ауи сабидзата, йшӏадзата пыцыхь рымазтын, айъазагӏв йпны йцаныс йшвитӏ ауагӏа. Уа усабита ауи апш закӏгьи угьамыршвама? Мо, сгьамыршватӏ, ну, хӏапхъа хӏани хӏабачви рагӏан ари уысква рахӏа йхӏахьан, хъвшвгьи гьаъамызтӏ, узланхушгьи гьаъамызтӏ, уагӏа йшвауа йгӏайтӏ, хӏахьызын араъара хӏспециальность топ. Йгвжвайуан, йшвун, и вот ауи ашвара уже йшаъугьи йгӏанарахӏитӏ. Йахьчӏва амш ананаркӏыта медицина швабыжта пӏахьыла йцитӏ, хӏа хӏазпхьауаз зымгӏва рапхъала йцитӏ, щарда гӏархъвыцитӏ, пыцгьи злаурысгьи ушахьпшуашгьи узлахьпшуашгьи швабыжта йщардапӏ, ахчалагьи йалыхпӏ, путтагьи аъапӏ, тӏакӏв тлапӏатагьи аъапӏ, ауаса йгьаъам йузгӏамахуашта, йузгӏалхуаштӏ, узахьпшуаштӏ. Уагӏа ршвара гьатахъым сабиква йапхъахауа пыц нацӏцӏра, апыцхвыц. Ауи уалагащтара. Ауи бжьмызкӏы йту ауи хвыцчкӏвын йпыц заджвыкӏ гӏакӏылсырквын, ауи хӏалагата йхӏрыцкьара атахъума, Аслан? Щта, йшврыцкьара атахъыпӏ, ужвыгьи швасхӏвуаштӏ, йшвхӏзгӏайра атахъыпӏ, хӏаргьи хӏшнапшуаш йшврыцкьауа, таразмызтын йшвахӏхӏвуаштӏ, таразызтынгьи нашвахӏхӏвуаштӏ. Ауи акӏвпӏ йшаъу, йара пыцкӏ шгӏакӏылсуа, зымгӏва рапхъата педиатр йымщтахь хӏшвхӏзгӏайра атахъыпӏ. Уара щта уынхарта апны ауи Эрсакон амбулатория апны йуызнайуа рныбыжьквала йгьапшымзапӏ. Хвыцдзагьи уызнаргума, момкӏва ахӏбачва раъамуа уыздынхалуа? Хвыцквагьи сцӏаргатӏ, хвыцква сырпшлитӏ. Хӏзыцынхауа ахӏбачва щта, ахӏбачва. Ахвыцквагьи мчӏвыума, сидрума, ауат йхъвырпшшара, сидрума, урцхърагӏара ахъала? Ну, ахвыцква рцхърагӏара швабыжта йхӏахьапӏ. Айхӏара ахӏбачвапӏ хӏзыцхърагӏауа, ахвыцквагьи хӏырпшлитӏ, йхӏзычпауа ауи хӏзанаркӏыта йхӏчпитӏ. Аслан, уахьчӏвамшла щта агӏвычӏвгӏвыс йквпшыра хӏанапшуагӏан, йшӏауа ацӏа йпыцква раъаща ауи швабыжта магӏын думапӏ щта. Азгӏвад йалакӏу азгӏвадарагьи щта, ауи апыцква рызгӏвадара ауи йапхъахауа гыларта гьамазапӏ щта. Ауи апны уахьчӏва хӏгьагьара йхӏфауагьи анадзара ауаса йанбзичвам, ахӏауагьи, сидрума, ахимия анщарду апыцква рпны рахӏа йхъадайа, йрызарарйа, хъагӏара рыцӏа йазарарума, сидрума, арыцкьаща акӏвма, йшпахӏчпара атахъи, хӏшпадынхалара атахъи хӏшӏауа ацӏа? Вот арыцкьаща швхӏваз, ауыгьи швабыжта йаквырхӏара гьатахъым. Гӏван мшыкӏ апны, амш апны гӏван нахъитӏ. Гӏван йнахъитӏ, йуфауа рахӏа адыната йалухра атахъума? Йалухра атахъыпӏ, рахӏа йрызарару, рахӏа йапхъахауата адзыхъгӏаква ракӏвпӏ. Адзыхъгӏаква швабыжта йхӏызарару. Швабыжта йзарару. Йуфалакӏгьи йужвлакӏгьи уыцхъа йуыму узрыцкьуш уымамызтынгьи йапхъахауата дзылагьи тнуршызтынгьи ауыгьи нахъитӏ. Щёткала йшурыцкьумцакӏгьи йшатахъу апш йшудыруа гӏван мшыкӏ апны ауыгьи гьнахъум. Зны сквшы збжа врач уйызгӏайта уахьпшра атахъыпӏ. Щардагӏвы гьырдырам пыц таразта узхьымпшыз больницагьи уыцӏаныршвуаштӏ. Щардагӏвы гьырдырам ауи хӏшӏауацӏа инфекция зымгӏва рапхъата йхӏригымхуа акӏвпӏ йшаъу. Апыцгьи ахьпшырагьи дынакӏ амапӏ, но йыцхра анатахъугьи йыцхра атахъыпӏ, уазпшра гьатахъым, момкӏва рахӏа щарда джьабагӏа унарбахуаштӏ, узгӏвадарагьи йарызарарта йачпуштӏ. Аслан, апыцква руыс хӏгвынгӏвытӏ, уынхара ауыс хӏгвынгӏвытӏ, ауи акӏвмызтын йара уахьчӏвала утгӏачвума, сидрума, датша унхарта уысква ракӏвымкӏва бзи убауайа, спортума, музыкума, узлайа, ухъызхуайа, сидрума? Щта стгӏачвапӏ, 15 сквш пхӏвыс дгӏазгтӏ. Сабичва уымма? Сабичва сызпшитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Нхарта акӏвымкӏва, ну, хъхърата йхӏыму тшыла сныкъварныс бзи збитӏ. Анхарта апны йгьхӏызхъум азаман. Ну, хӏанаквшвауа акыт сцалитӏта, Уыхъвжвы хӏыцхъа хӏаба йащайцӏба тшикӏитӏта, йснахадзауа садгалата нхарта амщтахь сизгӏайлитӏта, сахӏаткӏ, 2 сахӏаткӏ. Ауи тшпщаратагьи узалитӏ, йгьи бзи убитӏ, ауи гьакӏвма? Щта тшпщаратагьи анхартагьи тӏакӏв йхъвнараштылхитӏ, йгьи бзи гӏбитӏ щта. Спортгьи салан. Ауи апхьарта уаныцӏаз тӏакӏв уцаквузарын? Апхьарта саныцӏаз сцаквун, арагьи снапхьуз дзюдо сцун. Ставрополь хӏаныцӏал йапхъахауа сквшква тӏакӏв рахӏахадзатӏ, уацӏыхъван апхьара йхӏахьахаз тӏакӏвгьи хӏгьахамдзахтӏ, зымгӏва рапхъата апхьара йхӏыргылан хӏапхьун. Аслан, уахьчӏвамшла щта йгьи хӏайчважвара ацӏыхъва хӏнадзауата, убзазара апны рахӏа магӏны хъадата йубауайа йгьи йгӏауыдахӏвра утахъдзайа, уззынадзара утахъыйа уахьчӏвамшла? Зымгӏва рапхъата сзынадзара атахъу ауагӏа сырцхърагӏарныс, скъыльла йсзычпалауа насырдзата хӏауагӏа сырцхърагӏарныс згӏвадарала. Сызпхьаз згӏвадарапӏта, йыздыруаз згӏвадарапӏта, йауахъаз вот ауыс ахьпшныс стахъыпӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, щта йшухӏвауа апшта, узамангьи удырраквагьи зымгӏва агӏвычӏвгӏвыс цхърагӏара шизыгӏануршуш йазынархапӏ. Сидрума, уара унархарала, пыц айъазаралагьи узбауа, узгӏауа зымгӏва йгӏауыдгылуа аджвгьи мамо хӏва дгьацауырпушым, зымгӏвагьи цхърагӏара ду рацуштӏ, ауи гьакӏвым? Щта, щта. Йауаштӏ, Аслан, Аллахӏ дузыразхатӏ, швабыжта йхӏгвападзан ари хӏстудия апны убара, йгьи хӏапхъахькӏьала уынхара акӏвызтынгьи, ауи утгӏачвачкӏвын акӏвызтынгьи, зымгӏвалагьи адахӏвраква щардата йуымазларныс узыхӏтахъпӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Амщтахь хӏыщымта программа нахӏырцӏитӏ. Ари хӏпрограмма йгӏвбахауа аъарагӏвшара хӏкультура йазынахӏырхитӏ. Нана. Араса пшдзата йызхьзу Абаза муниципал районла йгӏаныршу афольклор гӏахӏвра ансамбль ахьыз пшдзата хъарата йыргахьатӏ. Дукӏ мцӏуата Дагъстан йакӏвшаз аршӏыйара гвыпква рфестиваль апынгьи швабыж пшдзата тшгӏадырбатӏ, адипломкви арчвхъваракви гӏарквнадыргатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏара хӏреспубликала йакӏвшауа йапшым агвыргъьахъвкви фестивалькви дрыпшдзитӏ. Ауи апшта дукӏ мцӏуатагьи Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва апны Кавказ ауагӏахъаква ретнофестиваль ду йгьи абаза уагӏа хӏкультура амш апны швабыж пшдзата йгӏахъвмартӏ, напӏасра ауырала йнардастӏ. Ансамбль шгӏаншаз хачӏв хъадата пахь йгылу хӏахьалыргӏвазитӏ ауи аунашвачпагӏв, Къарча-Черкесла гӏатгара зму акультура анхагӏвы Агача Рита. Фольклор зынгьи уырдзра гьатахъым, апхъанчӏвиква хӏахӏвыща йшаъаз щта, ауи йырзыгӏанхарквын, ачкӏвын-чкӏвынква йырбарыквын щта ргвы йгӏатахуштӏ, апхъалагьи йшгӏахӏваз, хӏхабзаква, хӏцӏасква йгьиквагьи ауатгьи хъа йгьаланагитӏ ауи ахӏвыща апны. Ужвы абар сырпшитӏ ачкӏвынква рахӏвыщаква рпынгьи йгьхӏзыхӏвум, мгӏвахъгараквагьи аъаквапӏ. Ауи апшква апны зын йгӏащтӏырххпӏта, йгӏахӏпшыпӏта, йаъан аратгьи араса хӏва йырхӏвапӏ хӏва ауаса сгвы йгӏанаган. Ари хъачва ъахӏымамыз йгӏалцӏла пхӏвыс гӏвацата йадскӏылан, хӏара-хӏара пхӏвысква хӏгӏахӏвыпӏ фольклорна апхъала пхъанчӏви тажвква шгӏахӏваз апш, хӏера-хӏерагьи хъагьи йгьаъахым ужвы, ауыгьи хӏа хӏакӏвзынгьи хъацӏи пхӏвыси йгӏахӏвра атахъыз пхӏвысчва хӏацгӏахӏврыгьи ахӏвыща рбапӏ, йырдырпӏ хӏва ауаса сгвы йгӏанаган ауатгьи бжьасрышвуамца. Саргьи фольклор дукӏ схореографта гьакӏвым, ауаса Йара схъапщыла ауи акӏвын, фольклор дачӏвыпӏта, хореографиягьи ауи йчпаквуз ауи днакваз гӏайшӏыскӏгӏауамца щта йыздыруаз адакӏв щта йадызгалын. Ауи апшта йгӏансыршан, нана хӏвагьи ахьхӏцӏатӏ, йзахьхӏцӏаз акӏвпӏ. Зымгӏвагьи хӏнанапӏ щта, ужвы дзачӏвыйа йнана. Йшстахъызгьи акӏвын, 60 уалагата ауыла щта рыцӏа хӏбачваква хӏхӏвата. Ауаса тӏакӏвгьи дтӏашвсынгьи, тӏакӏвгьи дынасынгьи дангӏалуата, дшпхӏвыс-пхӏвысу удыруата щта йгӏахӏвата, ауаса йсгвапхауата, бзи збауата йгӏаджвыквсцӏан. Хӏцакватӏ араъа апынгьи фестиваль щардагьи хъагьи хӏакӏвшан. Ауи амщтахьла ауаса йхӏыргвапхауа йанырба асхъан, ахъачваквагьи хӏхӏыцта йанхӏтахъха асхъан абазинка апхъала йгӏахӏваз йаъаквапӏ ахӏбачваква. Ауат срыхӏван, йауа, йзамуа йгьиуа, йхӏван Аскербигьи Псыжа йынхауа рхореограф. Ауыла Псыжа ахъачваквагьи хӏзадикӏылын, хӏалатагьи пшдзадзата хӏгӏахӏван ахъачваква хӏыцта. Хӏыргвапхадзун, йакӏвызлакӏгьи атгарагьи гӏахӏыртуан. Ацӏыхъван тӏакӏв йгӏазлыцӏхыз гьсыздырам, саргьи тӏакӏв зны сныцӏхтӏ йгьи тӏакӏвгьи хӏалшвшвахын, ужвыгьи шӏышӏыс абари апшта йатагӏаджвыквызгахын. Ну, йстахъын ахъачваква хӏыцта, пхӏвыс гӏвацамкӏва ужвыгьи. Пхӏвыс гӏвацазтынгьи йхӏрыдзра гьатахъыма. Хӏахӏвыща, хӏцӏас пшдза йырбарагӏатӏ ауагӏа. Са сшазхъвыцуа акӏвпӏ, ари хӏапхъанчӏвиква рахӏвыща, рцӏас зынгьи урыдзра йгьатахъыма. Рашвахӏващагьи, рахӏвыщагьи хъагьи ауат хӏа йхӏамхчарыквын акультура йынхауа йхӏчвыдзуашызшва йызбитӏ. Хӏхабза, хӏапхъанчӏви ахӏвыщаква, хӏпшдзара зынгьи урыдзра гьатахъыма. Хӏа хӏанаъахынгьи йгӏадзынгылуа абанпара йыргвапхауата, йдымрыдзуата йара ухӏыщтанадырдзахныс сригвгъитӏ. Ари агӏвысквша ауацӏагьи йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, йгӏахӏыршӏыцхтӏ, но йгӏадырхьунта щта зын йгӏахӏыршӏыцхтӏ, щарда хӏгьашӏымызлатӏ. Но фольклоргьи шаъу ауи акӏвпӏ, пхӏвыс гӏвацата щарда гьузыргылуам, щарда танец щарда йузычпуштӏ хпакӏ, пщбакӏ. Ари хӏнана ангӏахӏыршӏыцх амщтахь отчетный концерт апны йгӏаргвапхан, Дагестан фестиваль дукӏ акӏвшауата ауаъа апны хӏаларцӏатӏ, хӏцан. Афестиваль апынгьи швабыж хӏрымаджьащахъвата, щта напӏасра дула пшдзата бзита хӏыргвапхадзауата ауаъа апынгьи атгараквагьи хӏымата ауаса хӏгӏайхтӏ. Саргьи зладжьасщаз ауи акӏвпӏ, хӏара апны хӏхъа джьахӏщахуата гьакӏвым, Дагестан апны хӏъацаз щта хӏа хӏапшта, хӏа хӏацӏисгьи хӏбачваквата щта ркультура дымрыдзуата, швабыжта йащтата йыхвынгылата асцена апны йгьи йгӏахӏвитӏ, йгьи йгӏахъвмаритӏ. Ауи швабыжта йсгвапхатӏ. Ари август ацӏыхъва апны Ингушетия хӏцушта ужвы ауи тшазхӏрыхӏазыритӏ. Йара ауи нанагӏгата. Швабыжта йхӏгвапапӏ, ауаса хвы хӏзырбата, ауаса хӏъарщчиуагьи йъадхӏырбауагьи хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ, хӏгвгьи гӏащтӏнахитӏ, арахьагьи закӏ хӏчпанта хӏнархӏвитӏ. Ара хӏцӏасквагьи мачӏкӏ сгӏарыквчважван стахъын. Хӏара хӏбачва рыцӏа йгӏбитӏ, йгӏдыритӏ. Тӏакӏв ачкӏвын-чкӏвынквагьи мгӏвахъыргауашвагьи тӏакӏвгьи збитӏ. Йгӏаухчара ахъазла хӏцӏасква. Хӏара апхъала ахӏбачва ангӏахӏваз, айцӏба дыквылныс дгьахвитымызтӏ. Ауи ахӏба аъара хвы йзырбунта ахӏба дгӏахӏвитӏ, дгӏахӏвата айцӏбакӏ датшазаджв дгӏайахвта ауи атыкв апны дыквылныс йгьанымгӏалуазтӏ. Ауи ахӏба дгӏаквцӏхырквын, уадыргӏвана йкьазу гӏадзаджвыкӏ дыквылуан. Ужвы йшцазла заджв дгӏахӏвума, квыджькӏта йыквылитӏ, йгӏахӏвитӏ. Ауигьи зымгӏва чкӏвын-чкӏвынсынгьи тӏакӏв йансыргӏалитӏ ауаса ауигьи гьхӏхабзамызтӏ. Ахӏба дшгӏахӏвамцара чкӏвын йгьырдырам хӏчкӏвынчва. Дгӏайахвитӏ апхӏвыспа ахӏба дшгӏахӏвамца дицӏагьи йгьасауа дгӏахӏвитӏ. Апхъала ауаса йзухазыквын ахӏба швкьа угӏаухъынйыргушын, ауи гьйымуашызтӏ ауаса. И ахӏба дангӏаквылрыз, ахӏба рыцӏа йхӏбу, ауатыкв апны дгӏахӏвныс дангӏаквылрыз асхъан, ауи йара дцата дгьгӏалимхуазтӏ. Ауи хвы йыман, хвы йзырбунта ахӏба дангӏаквылрыз, абзыльхвагӏа лара дгӏаквылуара атахъыпӏ. Дгӏаквылта дицгӏахӏвра атахъыпӏ. Архьари ачкӏвын-чкӏвынква ауат дыргӏващарагьи атахъым. Ачкӏвын-чкӏвынква ангӏахӏваз, ачкӏвын дангӏаквылрыз, ауатыкв дгӏаквылын дгӏахӏванта йара йгвапхуз апхӏвыспа лыцха днаскӏьунта, йхъа лзичпунта дгӏаквидун, дгӏаквылуан. Ауи акӏвпӏ йшаъаз ахабза. Ахӏбагьи хвы йыманта ахӏба дгьгӏаквимдузтӏ, дара йызгӏаквылуан. Ачкӏвын йара дцунта длыдгылуанта йгвапхуз дгӏаквидунта дгӏайырхӏвуан. Ужвы сырпшитӏ ачкӏвынква. Араъа йхӏчӏвымкӏвагьи щарда аларгвитӏ. Ачкӏвын йнапӏы рыма дгӏаквырдуа, апхӏвыспа лнапӏы лыма дгӏаквырдуа, йгӏахӏвума рнапӏы ркӏуа йыквырдахуа, ауи хӏа йгьхӏчӏвым. Йрухӏваргьи йрыларкӏваш йуыздзыргӏвитӏ, ауаса хӏа хӏчӏвы шъадзу гӏархчата йаъазарквын рахӏа йпшдзан, рахӏагьи йангӏалуан. Ауи акӏвпӏ са сшазхъвыцуа. Ауи ауатгьи меджькӏ ачкӏвын-чкӏвынква йрыларкӏырныс, ахӏбачва йырцӏгӏауамцара дауа йдыртаразныс ауигьи стахъыпӏ. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила йащтагӏайуа апщашадза.